Kardom Non Hills News Karbi Anglong Studio Long Penili Moromi Phangchupi Tangte Non Beer Tang Ton Pen Arjupon Ikha. Bakalia Municipal Board Arlokido Ward Number 2 Arong Amikar Longram Intia Charamen Ronjana BP COVID-19 positive akisuang thekeklang rogajok alang litum hemtun isiaphan micro containment zone bi ikoklo. Wosik ni phaing koi rapli arni dipu dharam nala Osman Kolonialong inut arta ningkan pho o supia phan amekachulang no det ajok ainal hakio arta phokep labangso alengisa inut arta ningkan pho o suaphan amek chipalang no det sikadrilo asuk bi api apo tumpen dipu thana along damsi lamhoi pidam detsi case number 158/21 under section 376 AB IPCRW section number 6 of POCSO Act pabon ponlo. Lasoteng pen police tum do desang se pin pen responded api pinian ke inang ponlo. Lasumunit kontatin si kidoadin chitirekoy pinian ke net inang ponlong lo. Morigoa district arlo Buragoa PS angkang Brahmaputra langroy ari Bharali arong alongsi inang pon cheklo. Dipupen kabinte ronti. আরো তিনটা চলি যা খরু খরু এই তিনটা চলি এনেকা করেছি NH39 atawar pialong ihum LP truck lapen ihum tanker agari aher ingtang ra kachingkoy Bokajan Police Station Kiparlo Tarbalijan NH39 atawar pialong ihum tanker aher ingtang ra kachingkoy Lapen hapuhan jang langso NH39 atawar pialong ta ihum LP truck sitami aher ingtang rak pen kachingkoy lason si Bokajan Police Station ke parlo NH39 atawar pi hanjang langso tinialialong ajopor phai silke bapor malong ihum Dimapur anapen kirang bom dang kep LP truck aher ingtang rak pen kachingkoy gari registration number lake AS01 BC2387 Pangkon labangso gari kachingkoy ahut Jainong Johnny Aphan kepatong pon ajok adimalong amat apran dam nang koklo lapen kopay kemi katewarabang itikijang abirta adilang kasi adungaray hawar arat atong pen ng kachini lason taksi Bokajan Police Station ke parlo Tarbalijan NH39 atawaralong amat ihum jorhat anathupen kirang bom ahut Tengkar mati jang thukar thangagari kachingkoy aher ingtang rak anting Gari registration number NL01 K2293 pusi Pangthekpon Halapu katiwara bang sitami non amat kitiki jang abirta bang awilang Tengkar mati jang thukar thanga truck kachingkoy ajok hin tuwar kachileng aradatum Penang anpor chingtong nanglo La kaduka ria sayamu an rai komasai kiakum cipari deng konsi sai klem bomlo. Dor Bagori constituency Kiparlo Bagoria hawar arat aphan nang piponlo Bangso Central Irrigation Scheme Fund kidamtang surihini ratrok aningkan si nang piponlo non puta patang tedet si dolang Lakhaing koy ratrok Kiparlo mate Dor Bagori constituency Bagoria hawar along kidamtang aningkan surihini ratrok aningkan si Bangso Irrigation Scheme sanction ponpen nang piponlo Bangso scheme kewana bang mate Keklempon abang phulake Torendra Bromo EMC Bangso Irrigation Central Scheme Fund Wando Lapen ang claim lo pusi chithan pon Bagoria rat atumpen Central Penta sanction etlo pusi pachithang lo Ningkan hini ang bong patang nang lipu sitami patang pon pedet si non puta dobom lang
Adim laki amen bagoria hawar along pipon lo sita patang tedet. Bon sita bangso phipe ningkan surihini ra troxia ningkan puthot em rong pia sang homati em prodip rong pc bangso scheme mate irrigation em nang manlo bagoria hawar arat atum ake hai em prodip rong pia phan ning tethelo bangso scheme mate irrigation akam central fund sanction tanglo pot rabjin pen ningkan hini angbong pen Central Scheme akamapot nang klempi patang ponwek popusi bagoria hawar arat atum akihai em prodip rong pia phan aning chitherin pilo bon sitaning chithenak ason si dolo pusi hada kido bagoria hawar arong arat atum nang chithandon lasinon dobomati non kachari bom asorkar phan ning chithelo pusi bagoria hawar arat atum lasi scheme mate Central Irrigation Fund akam nang patang tipon po pusi hadak kido bagoria arat atum ake hai CEM tuliram rong hangaphan chuning ripon padopon anpar sitami bangso di maklong along nang langason te churupar ji pusi chuning ririnti ake hai CEM tuliram rong hang saraphan chuning rinang klempi patang pon ason te mepar ji pusi chuning rita padopon hada kido bagoria hawar arat atum athelaki Central Scheme pen kasingson tangakam lupusi rat atum nang chithandun rinti lapen karju ponta pado kopia thesi laso saimati Central pen sanction tangdet aphile nang patang pipon pedet ma pusi bagoria hawar arat atum karju pon pedo lasi bangso di maklong along Karbi Anglong Autonomous Council Kachari ke thekiding atum nang homri pen nang kachilang chari wek jia phan lapen nang patang pipon ason te mepar ji pusi bagoria hawar arong arat atum chuning ripon lo dai thar pen amos ingti Wosik ni phaingkoi rakithom arni wolongkomaji police station adung het kido Sankardev Sisu Niketan along Bharatiya Janata Mohila Morcha langpher mondol committee ahin pen kepangther asai ke klempon labangso kepangther asai ke klempon along Bharatiya Janata Mohila Morcha langpher mondol committee mai phi junaki lekthepi ahin pen japon lo lapen alanglong BJP langpher mondol committee dun mai phi Rupa Bordoloi BJP langpher mondol committee chunbang Mampi Singha Bharatiya Janata Mohila Morcha langpher mondol committee dun mai phi Kachi Rongpipi chunbang Parul Hendikoi Bharatiya Janata Yuwa Morcha Maipu Robi Singh Phangcholapen Pranjal Sharma Ward Commissioner Bakalia Municipal Board Atuma Hinpen Kepangther Asai ke claim along Chirap Chitodun Tangte pinie berta puansi kanton iglo do methak me kurwang thu